hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yie se Zeiz Jiem En orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv ndau wuov muangx Ging-Sou fai duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en weic bun mbuo Iu-Mienh haih maaih qangx duqv juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim orqc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux yiem da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang orqc. Mbuo duqv gorngv taux ndau wuov ziangh zoix yungz daaih nyei mienh oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh, oix zuqc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang nyei daaih. Naaiv se jiex daaih mbuo duqv gorngv taux. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv yiem da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc orqc. Da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc. Se gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Weic zuqc mbuo doqc nyei ziangh hoc mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh gan oix tengx mbuo porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Tin-Hungh nyei zien bou, fai Tin-Hungh nyei zien sai-gorx, Tin-Hungh nyei zien Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Ei jienv ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc. Ging-Sou gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux ziouc kuinx meih mbuo. Meih mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en maiv dungx bungx ndortv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yiem yie ceix en nyei ziangh hoc yie haiz meih mbuo nyei. Yiem duqv njoux nyei hnoi yie yaac tengx meih mbuo mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc se Tin-Hungh ceix en nyei ziangh hoc. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Yie mbuo maiv oix haaix dauh daanh yie mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo ziouc maiv oix zoux haaix nyungc bun mienh nqemh. Daaux nzuonx yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic bun mienh zieqv duqv yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo ziouc longc noic siouc nyungc-nyungc kuonx naanc, naanc zengh caux domh henh sic. Yie mbuo siouc mienh mborqv, diev wuonx loh, zuqc mienh ceux lunc, zuqc zoux gong kouv, zuqc guangc njormh jaax yaac diev ngorc. Yie mbuo zoux cing-nzengc nyei, maaih wuonh zaang, maaih noic diev duqv, zoux longx bun mienh, maaih Singx Lingh yaac za'gengh hnamv mienh, ziouc bun cing yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo kungx gorngv zien leiz hnangv yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih kuv sic zoux mborqv jaax nyei wuoqc ginc longc mborqv longc mbungv. Yie mbuo duqv mienh taaih yaac zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh daanh yaac duqv mienh ceng, zuqc mienh gorngv yie mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mv baac yie mbuo kungx gorngv zien hnangv. Yie mbuo zuqc mienh zoux daaih hnangv maiv hiuv yie mbuo nor, mv baac ninh mbuo za'gengh hiuv duqv yie mbuo nyei. Yie mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, mv baac meih mbuo buatc yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Zuqc mienh mborqv mv baac maiv taux daic. Zuqc mienh zoux bun yie mbuo nzauh, mv baac yie mbuo zanc-zanc njien-youh nyei. Yie mbuo hnangv jomc nyei mv baac bun mienh camv butv zoih. Yie mbuo hnangv maiv maaih haaix nyungc mv baac nyungc-nyungc maaih nzoih. Cien hnamv nyei Ko^lin^to gorx-youz aah! Yie mbuo caux meih mbuo gorngv zaqc, maiv bingx. Yie mbuo maeqv nqoi mba'nziu bun meih mbuo mangc. Se gorngv maaih haaix diuh nqaeqv jienv se maiv zeiz yiem yie mbuo, se yiem meih mbuo ganh nyei hnyouv. Yie caux meih mbuo gorngv hnangv die caux ninh nyei fu'jueiv gorngv nor. Tov meih mbuo maeqv nqoi mba'nziu winh yie mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac ceix mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. bun yie mbuo haih hoqc hiuv yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo. Dor-ziec meih. Tov Ziouv ganh korv-lienh gunv jienv yie taan zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun taux dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi ninh mbuo muangx naaiv deix zien leiz, muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo sienx wuonv yaac henv faaux yiem sienx fim, yiem Ging-Sou nyei waac oc, Ziouv aac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se benx mbuo lingh wuonh nyei hnaangx. Haaix dauh haih hlo faaux yiem sienx fim fai yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, se oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc muangx fai doqc Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv gorngv jienv mingh taux zoux Tin-Hungh nyei zien bou se hnangv haaix, fai zoux Tin-Hungh nyei Giduc mienh, zien Giduc mienh se hnangv haaix nor. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux siang-zoix yungz daaih nyei mienh, dongh Baulo duqv gorngv yiem 2 Ko^lin^to da'5 zaang dongh gorngv taux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic zuqc benx Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv haaix dauh dongh sienx Yesu za'gengh zoix yungz daaih wuov dauh za'gengh duqv goiv yienc hnangv Tin-Hungh nyei en goiv yienc ninh nyei maengc, loz nyei jiex mingh, benx siang nyei daaih, ei jienv Singx Lingh. Weic naaiv da'6 zaang yaac fih hnangv aengx borqv jienv gorngv taux Baulo duqv zoux zingh ginx taux ninh se zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai ninh se zoux Tin-Hungh nyei bou, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, liuz hnamv haic Tin-Hungh nyei jiu-baang, hnamv haic naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz. Weic naaiv ninh cingx daaih duqv gorngv taux ninh buangh nyei haaix nyungc siouc kouv, ninh nyei hnyouv hnangv haaix fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi mbuo caux jienv hoqc hiuv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei bou fai ih hnoi mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, naaiv yiemc Ging-Sou se puix duqv haic bun taux meih. Fai se gorngv mbuo benx Giduc mienh dongh sienx Ziouv Yesu, naaiv yiemc Ging-Sou yaac longx haic bun mbuo duqv hoqc hiuv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Tin-Hungh nyei zien bou se hnangv haaix. Da'yietv, Tin-Hungh nyei zien bou se caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Baulo se diex ninh gorngv yiem da'6 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc taux da'4 zaang da'1 yiemc, Baulo duqv gorngv taux jiex daaih mbuo duqv muangx taux naaiv deix zunh doz nyei waac. Yiem 2 Ko^lin^to da'4 zaang da'1 yiemc, Baulo gorngv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc gong zoux, yie mbuo ziouc haaix nor maiv namx hnyouv. Weic Baulo nor ninh hiuv duqv gorngv fu-sux Tin-Hungh nyei gong se benx Tin-Hungh nyei en bun taux ninh. Zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux Tin-Hungh nyei bou se benx Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Ziouv nyei gong, Tin-Hungh liepc daaih, Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh korv-lienh bun ninh maaih naaiv nyungc gong zoux. Maiv zeiz ninh ganh hnamv oix zoux, mv baac weic zuqc Tin-Hungh ginv bun ninh, paaiv bun ninh, ninh a'hneiv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh yaac juangc Tin-Hungh zoux gong, maiv zeiz ninh ganh zoux hnangv. Weic naaiv zunh kuv fienx nyei gong, dorh mienh sienx Tin-Hungh fai lingh wuonh nyei gong se benx Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh maiv longc fin-mienh daaih zunh kuv fienx. Tin-Hungh longc meih, longc yie fai longc mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh haih longc fin-mienh duqv, mv baac Tin-Hungh maiv longc. Tin-Hungh haih longc lomc zaangc nyei saeng-kuv zunh kuv fienx yaac duqv, mv baac Tin-Hungh maiv longc. Tin-Hungh ginv mbuo baamh mienh, liuz longc mbuo weic caux ninh juangc gong zoux. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Weic naaiv juangc gong zoux nyei mienh benx zien Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Ninh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, ninh yaac oix kuinx jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei zien bou, dongh juangc Tin-Hungh zoux gong nyei mienh, oix zuqc kuinx jiu-baang. Baulo kuinx nyei waac se hnangv haaix? Yie kuinx meih mbuo, meih mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en maiv dungx bungx ndortv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei mienh waac yaac gorngv maiv dungx bungx ndortv. Ih hnoi mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en, mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en fai? Hnangv haaix nor bungx ndortv? Se gorngv mbuo nzuonx gorn yiem da'5 zaang 15 yiemc hnangv nor gorngv, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Maiv dungx bungx ndortv se dongh naaiv. Mbuo nyei maengc dongh mbuo duqv njoux liuz, mbuo oix zuqc weic Tin-Hungh ziangh, maiv zeiz weic mbuo ganh ziangh. Naaiv se maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mv baac ih zanc mbuo nyei maengc hnangv nor, kungx yiem weic ganh hnangv, kungx hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc hnangv, maiv hnamv taux Ziouv nyei kuv fienx, maiv hnamv taux oix tengx mienh zunh kuv fienx. Hnangv naaic se bun cing mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'9 yiemc, Baulo ninh nzutv zunv gorngv ninh nyei mbaeqc, ninh nyei mouz deic, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Maaih mbaeqc maaih mouz deic weic zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, zien Tin-Hungh nyei bou, zien Tin-Hungh nyei Giduc mienh, mbuo oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, maiv zeiz oix zoux ei mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv yiem I^saa^yaa 49 zaang da'8 yiemc, dongh Baulo aengx zorqv daaih nuqv jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix. Ninh gorngv, Yiem yie ceix en nyei ziangh hoc yie haiz meih mbuo. Naaiv se loz-hnoi Tin-Hungh laengz oix njoux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, yaac maiv daan weic I^saa^laa^en hnangv, weic lungh ndiev mienh gorngv haaix dauh dongh jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh oix muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Yiem duqv njoux nyei hnoi yie tengx meih mbuo mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc se Tin-Hungh ceix en nyei ziangh hoc. Baulo fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei ziangh hoc bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, se dongh Tin-Hungh nyei en njiec taux naaiv baamh gen weic zuqc Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux lungh ndiev mienh. Naaiv se Ziouv nyei en, naaiv se benx duqv njoux nyei hnoi weic I^saa^laa^en Mienh, weic lungh ndiev mienh. Weic naaiv zipv fienx nyei Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se benx dongh ninh mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc. Yiem 2000 hnyangx jiex daaih taux ih hnoi, yaac se dongh haaix nor duqv njoux nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih muangx fai meih haiz Ziouv nyei kuv fienx benx daauh nzunc, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi weic meih. Fai se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx fai mbuo sienx Yesu daaih lauh, mv baac ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se mbuo dongh Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei hnoi. Mv dungx haaix nor bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo longc weic mbuo ganh, mbuo maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, maiv zeiz yiem weic Tin-Hungh, yiem weic mbuo ganh hnangv nor, bun cing mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, meih sienx Tin-Hungh daaih mbu'ziex hnyangx liuz, meih nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix camv? Mbuo hnamv taux oix zunh kuv fienx hnangv haaix? Mbuo hnamv taux oix dorh mienh sienx Yesu hnangv haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se dongh mbuo duqv njoux liuz nyei mienh oix zuqc maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Oix zuqc caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei gong nyei gong-mienh, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo nyei ndau wuov kuv sic fai mv zeiz mbuo maaih cong-mengh liuz mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh longc mbuo, maiv puix duqv, mv baac Tin-Hungh a'hneiv longc mbuo zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se benx Ziouv nyei domh en bun taux mbuo. Weic naaiv bun mbuo jorm hnyouv caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Da'nyeic, Tin-Hungh nyei zien bou. Se gorngv mbuo mangc yiem da'3 yiemc mingh taux da'10 yiemc, mbuo mangc taux Baulo zoux nyei zingh ginx, Tin-Hungh nyei zien bou buangh nyei sic, ninh mbuo za'gengh zuqc siouc kouv camv haic nyei. Mv baac naaiv biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Baulo duqv zoux zingh ginx, Baulo duqv gorngv yie mbuo, mv zeiz ninh ganh gorngv taux ninh ganh hnangv. Ninh gorngv yie mbuo naaiv joux waac se maaih eix leiz gorngv taux dauh dauh dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc mv zeiz Baulo ganh hnangv, maaih camv dauh nyei dongh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yaac fih hnangv ih jaax hnoi, mienh muoz-doic, haaix dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei bou fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, buangh nyei jauv se hnangv haaix? Ninh mbuo siouc nyei nyungc-nyungc kouv naanc se maiv oix bun mienh daanh Tin-Hungh nyei gong. Yiem da'3 yiemc naaiv nor, yie mbuo maiv oix haaix dauh daanh yie mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo ziouc maiv oix zoux haaix nyungc bun mienh nqemh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei zien bou, siouc nyungc-nyungc kouv naanc se maiv oix bun mienh daanh Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv Tin-Hungh nyei gong, Ziouv nyei kuv fienx se longc jienv. Yiem da'7 yiemc Baulo gorngv, yie kungx gorngv zien hnangv. Maaih ziex nyungc zuqc siouc kouv, maaih ziex nyungc mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou a'jang mbuo doqc liuz mi'aqv orqc, maaih camv haic nyei, zuqc mborqv, zuqc wuonx loh, zuqc mienh zoux hoic zoux doqc. Naaiv yietc zungv nyei kouv naanc se dongh Tin-Hungh ganh korv-lienh bun Baulo duqv jiex liuz. Weic naaiv yaac sienx gorngv ziex dauh dongh fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh zuqc buangh naaiv deix jauv. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Baulo duqv gorngv yie mbuo zuqc zoux hnangv maiv hiuv, zuqc mienh nqemh, mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, fai se gorngv mbuo sienx Yesu, zoux Giduc mienh, liuz zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh, zuqc mienh la'wuov mangc maiv faaux mueic fai ni, zuqc mienh zoux hoic zoux ziex nyungc, maiv dungx namx hnyouv. Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo buangh nyei. Tin-Hungh ganh korv-lienh oix tengx mbuo. Longc jienv jiex mbuo buatc taux Baulo ninh zanc-zanc maaih lamh hnamv. Da'ziepc yiemc ninh gorngv, zuqc mienh zoux bun yie mbuo nzauh mv baac yie mbuo zanc-zanc njien-youh nyei. Yie mbuo hnangv jomc nyei mv baac bun mienh camv butv zoih. Yie mbuo hnangv maiv maaih haaix nyungc mv baac nyungc-nyungc maaih nzoih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv zoux Tin-Hungh nyei bou. Yiem naaiv baamh gen mbuo maiv haih maaih haaix nyungc nzoih hnangv ganh dauh, fai mbuo maiv haih maaih zinh zoih, maaih wuonh zaang fai maaih nyungc-nyungc dongh lungh ndiev mienh qiemx fai lorz nyei, dongh mangc duqv buatc nyei. Mv baac mbuo maaih nzoih yiem sienx fim nyei jauv, dongh mbuo qiemx longc weic Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh ganh korv-lienh oix liuc leiz bun. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, fai dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz, Tin-Hungh maiv duqv mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz, mbuo njien-youh orn-lorqc, maiv zuqc buangh kouv naanc. Naaiv se bieqc hnyouv dorngx. Fai se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, hnangv haaix nor, mbuo zuqc duqv njien-youh liuz mv zuqc buangh zuqc zeqc naanc, mv zuqc siouc kouv. Naaiv yaac bieqc hnyouv dorngx. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo buatc taux Baulo benx yietc dauh nyungc zeiv. Ninh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, fungx nzengc ninh nyei maengc bun Tin-Hungh, mv baac ninh buangh nyei za'gengh kouv haic. Mbuo maaih nyei, mbuo nzauh nyei, mbuo buangh nyei, dungv beiv maiv duqv yietc buonc Baulo buangh nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh gan Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv bun mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh liuz, mbuo ziouc maiv buangh zuqc kouv naanc. Fai se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc maiv buangh zuqc kouv naanc, maiv buangh zuqc you nzauh. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc, hnamv nyei mienh muoz-doic. Lengc jeiv se gorngv mbuo oix zoux zien Tin-Hungh nyei bou, mbuo oix zuqc buangh naaiv deix sic. Naaiv deix sic za'gengh camv haic oix zuqc buangh. Mv baac mv dungx namx hnyouv, naaiv se benx ba'tong nyei, weic zuqc Baulo duqv fiev naaiv deix ninh buangh nyei naanc zingh weic bun mbuo duqv hoqc hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh longc ninh fiev naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo hoqc hiuv taux naaiv norm dorngx, Tin-Hungh yaac maiv longc Baulo fiev taux naaiv deix Ging-Sou fai fiev taux naaiv deix naanc zingh nyei jauv bun mbuo duqv doqc. Se gorngv Tin-Hungh bun Baulo fiev daaih bun mbuo doqc weic naaiv bun cing gorngv mbuo duqv hoqc hiuv. Gorngv maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh fai mbuo ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei zien bou hnangv haaix, mv baac naaiv deix jauv mbuo zuqc buangh nyei. Yie oix doqc nzunc bun mbuo duqv muangx haiz. Yie mbuo zoux cing-nzengc nyei, maaih wuonh zaang, maaih noic diev duqv zoux longx bun mienh, maaih Singx Lingh yaac za'gengh hnamv mienh, ziouc bun cing yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo kungx gorngv zien hnangv yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih kuv sic zoux mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Yie mbuo duqv mienh taaih yaac duqv mienh mangc piex, mienh muoz-doic. Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih mienh taaih yaac maaih mienh mangc piex, maaih mienh a'hneiv yaac maaih mienh nzorng, zuqc mienh daanh yaac zuqc mienh ceng, zuqc mienh gorngv, gorngv nduov, gorngv gong-baeqc, gorngv jaav, zorng-zengx hoic. Mv baac ninh mbuo kungx gorngv zien hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx ba'tong. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei zien bou, mbuo oix zuqc buangh mienh gorngv-baeqc nduov fai zuqc mienh zoux jaav zorng-zengx, fai zuqc mienh hnangv nor hoic. Maaih ziex nzunc mienh maiv hiuv duqv mbuo fai maiv laengz nyiemc, maiv laengz zipv mbuo nyei maengc, yaac maaih nyei. Naaiv benx ba'tong, mienh muoz-doic. Baulo nyei zingh ginx waac, weic zuqc ninh benx zien Tin-Hungh nyei bou, ninh yaac hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh zoux naaiv nyungc naaiv kang gong. Ninh buangh nyei naaiv deix jauv fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx orn hnyouv mbuo. Se gorngv mbuo oix zuqc buangh naaiv deix jauv yiem ih hnoi fai naaiv caamx nyei ziangh hoc, bun Tin-Hungh ganh tengx meih oc, mienh muoz-doic. tengx meih maaih hnyouv qaqv hiuv duqv maaih qaqv haih borngz duqv hingh fai haih hingh jiex naaiv deix jauv, bun meih maaih noic diev yaac bun Tin-Hungh bun za'eix meih haih jiex duqv mingh, bun meih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, mv baac yie mbuo corc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyungc-nyungc maaih nzoih. Naaiv se zien Tin-Hungh nyei bou nyei nyungc zeiv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv zien Tin-Hungh nyei bou fai Tin-Hungh nyei zien bou buangh nyei nyungc-nyungc. Nqa'haav laai longc jienv nyei yiem 11 yiemc mingh taux 13. Tin-Hungh nyei zien bou se hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zien benx zien Tin-Hungh nyei bou, mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Yiem 11 yiemc Baulo gorngv, Cien hnamv nyei Ko^lin^to gorx-youz aah! Yie mbuo caux meih mbuo gorngv zaqc maiv bingx yie mbuo maeqv nqoi yie mbuo nyei mba'nziu bun meih mbuo mangc. Se gorngv yie mbuo maaih haaix diuh nqaeqv jienv se maiv zeiz yiem yie mbuo, se yiem meih mbuo ganh nyei hnyouv. Yie mbuo caux meih mbuo gorngv hnangv die caux ninh nyei fu'jueiv gorngv nor, tov meih mbuo maeqv nqoi mba'nziu winh yie mbuo. Naaiv se Baulo nyei hnyouv dongh hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang ndongc haaix. Ninh gorngv taux naaiv norm jiu-baang se hnangv benx cien hnamv nyei gorx-youz. Jiu-baang mienh se gorx-youz. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Baulo hnangv naaiv gorngv? Weic zuqc naaiv norm jiu-baang ninh se liepc daaih nyei jiu-baang. Tin-Hungh longc ninh liepc naaiv norm jiu-baang. Ninh hnamv haic naaiv gorx-youz nyei jiu-baang. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo yiem nyei jiu-baang, Tin-Hungh longc mbuo yiem haaix norm jiu-baang fu-sux Tin-Hungh fai, fai mbuo yiem njiec haaix norm jiu-baang, jiu-baang mienh muoz se benx mbuo nyei gorx-youz, dongh mbuo hnamv haic nyei gorx-youz. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih naaiv norm hnamv, maaih naaiv norm nyungc zeiv, biux mengh taux mbuo se benx zien Tin-Hungh nyei bou, fai zien Tin-Hungh nyei gorx-youz, se hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Baulo gorngv ninh maeqv nqoi mba'nziu bun mangc maaih haaix nyungc eix leiz, maiv maaih haaix nyungc bingx. Ninh ziepc zuoqv nyei ndongc haaix hnamv jiu-baang, ninh longc nzengc hnyouv longc nzengc qaqv fu-sux Tin-Hungh hnangv haaix, jiu-baang yaac hiuv duqv ninh zoux nyei jauv. Maiv maaih haaix nyungc dongh jiu-baang nqaeqv jienv cuotv liuz jiu-baang nyei mienh muoz dauh baav hnyouv ngaengc maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc nqaeqv zuqc Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv Baulo cingx daaih kuinx jiu-baang gorngv, ninh hnangv zoux die caux fu'jueiv gorngv nor. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh se benx lingh wuonh nyei die dorh jiu-baang nyei sienx fim. Liuz ninh oix bun jiu-baang fih hnangv nyei, hnangv ziepc zuoqv nyei, hnangv jaax maeqv nqoi ninh mbuo nyei mba'nziu winh bun yie mbuo maaih hnangv eix leiz. Ziepc zuoqv nyei ei Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv nyei ei jienv Baulo mbuox njaaux nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh hnamv haic jiu-baang. Tin-Hungh nyei zien bou yaac hnamv haic jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang nyei mienh muoz se gorx-youz, dongh oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac, yaac oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, fai mbuo yiem njiec nyei haaix norm dorngx, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, hnamv Tin-Hungh nyei gorx-youz, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv jiu tong, dongh bun mbuo maaih leiz duqv liuc leiz nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang, yiem zuqc haaix norm deic-bung, bun Tin-Hungh nyei zien leiz tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Baulo duqv gorngv taux ninh se benx Tin-Hungh nyei bou. Ninh se maaih hnyouv ziepc zuoqv haic hnamv Tin-Hungh, liuz oix bun jiu-baang hlo faaux yiem sienx fim. Maiv daan hnangv naaic, ninh yaac kuinx jiu-baang dongh zipv Tin-Hungh nyei en liuz, maiv dungx bungx ndortv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo zipv Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo duqv bungx ndortv Tin-Hungh nyei en nyei fai? Se gorngv mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, ih hnoi mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo duqv guangc Tin-Hungh nyei kuv fienx, fai mbuo maiv duqv hnamv taux Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se Tin-Hungh oix heuc meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en gaux mbuo longc. Tin-Hungh nyei en dongh biux mengh yiem Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, oix bun mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh sienx Yesu ni, benx daauh nzunc dongh meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi hnangv Ging-Sou gorngv. Ih hnoi se Tin-Hungh ganh oix korv-lienh mbuo Iu-Mienh fai korv-lienh meih nyei maengc, dongh meih duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, naaiv deix kuv fienx. Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh haiz meih daux gaux nyei waac. Tin-Hungh oix njoux meih. Tin-Hungh oix tengx meih. Meih ni a'hneiv bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx meih nyei fai? Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se benx dongh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei hnoi. Weic naaiv maaih haaix dauh nyei fai dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, yiem meih nyei hnyouv daux gaux, liuz nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc ih hnoi se Ziouv oix njoux meih, oix korv-lienh meih, oix tengx meih. Maaih haaix dauh oix sienx Tin-Hungh nor, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh duqv zipv Ziouv nyei en yiem Ziouv Yesu daaih. Ziouv aac, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se Tin-Hungh ceix en nyei hnoi, bun yie mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung ih zanc duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong bun dauh dauh dongh muangx naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz. Se gorngv ninh mbuo benx sienx Yesu nyei mienh nor, Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo dongh duqv njoux nyei mienh muoz, duqv zipv Ziouv nyei en liuz nyei mienh, maiv dungx bungx ndortv, maiv dungx yiem weic ganh daaux nzuonx maaih mouz deic, zoux nyungc-nyungc weic horpc Ziouv nyei hnyouv, yiem weic Tin-Hungh, yiem weic Ziouv nyei kuv fienx, caux Tin-Hungh juangc gong zoux, a'hneiv zunh Ziouv nyei kuv fienx, a'hneiv siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv oix zuqc buangh nyei sic, oix zuqc siouc kouv nyei jauv ndongc haaix, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh nyei en. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh haih hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, haih hnamv Tin-Hungh nyei gorx-youz, hnangv Baulo nyei nyungc zeiv, hnangv Ziouv Yesu hnamv jiu-baang nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei daux gaux weic dongh ih hnoi siang-sienx nyei mienh, fai dongh ninh mbuo maiv gaengh haiz ziex Ziouv nyei kuv fienx, ih hnoi ninh mbuo koiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh. Tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv. Tov meih haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo, njoux ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo oc. Haaix dauh dongh ih hnoi ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, meih nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, koi ninh mbuo hnyouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh bieqc mingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh, tengx ninh mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dauh dauh dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Ziouv ganh gorngv ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Weic naaiv tov meih muangx haiz dauh dauh dongh ih hnoi goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh muoz oc, bun ninh mbuo za'gengh hiuv dingc Tin-Hungh hnamv yaac njoux duqv ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih hnoi naaiv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx yaac tipv qaqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万。 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万。